Mukumu TV nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno swkangno lamsogo. Tini swrang sal. Tini most senior leaders, chini Tipra Motha ni leader, primary committee ni vice president, tini bo swngcharno yakarwi, tei keha swngcharo thang thang bo tangwi. Je chwngno, je aswk twi dule bo Sarata Plakaham elaka o bo je bini twi thwimung bai tini chwng Tipra Motha aswk yelaiya tini YTF theke romya, TWF theke romya, tini Tipra Motha theke romya chwng joto bono asai chwng ma tini chwng yakarwi bethai chwng bwkhao dukhu nango. Aphano jotono bo lama o himna nang ba ma khaimani. Chwng bung tini bo swngcharno yakar thangkho chwng jara tongnai rok bwkha kwrak khe wngwi bagwi chwng joto jan jani mane khathwimo Ishwarno chwng suri laiya, chwng jan jani dhormono chwng Ishwarno tongwi sa khe no bung kaham kaham khe no ajang thangkho kaham khe tongwi chwng keha bono bo rim dikhe no chwng joto chwrai bono bini samtwi bono chwng bono keha mane kok se mung panda mario. Mangni tini bung boro akhe chwngno swngchar, bo swngcharno yakar thang phano chini kha bai ma kokrwi bung thang phano chwng jara tongnai rok chwng kaham khe ma tongnai. Jahatu bini bwskangni panda rok phano chwng Tipra Motha ni je chwng chubani chuba bok panda o chwng chunglaio. Ambo ye je Sordar Reang, Sordar Ram Reang chini mma phani Sordar bung tini mwtai wngwi thang phano chwngno haksa juo tong phano chwngno bo rito. Abo se chini asibad, ambo ye tini bini bok panda le chwng aswkno bono keha sorman rwmani aswk.